Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lim kit uvin. Tunin breakfast kaneh masang un houlimna, tilkhouna thu kahin sei nom in. In kiti chu itobang mun hiding ham ti thu a houlimna hin nei diu ahin, Pathen lekhabu a Thuhil a pansa a houlimna hin nei diu ahi. Proverb Thuchihbu bung 24, chang 3na a hi sim a ahile hiti hin Pathen lekhabu a kisun in ahi. Chihna a kona in kisadoh ahin, chule hetkhen them jeh a kiphutdet thei ahije. Hiche lai kicheh tah a Pathen lekhabun eihil u hi, hausatna jeh a in kisadoh ahi ati lou pi chu. Adeh a chu in hoitah, in phatah sahdohna dinga chu sum le pai ngai chu. Nei le gou ngai chu. Amavang hausatna maimai a in kisadoh chu insung nom hithei lou chu. Ahilouleh insung lolhing hithei lou chu. Chujeh a chu Pathen lekhabun chihna a kona in kisadoh ahi ati chu. Thuchih khat in asei in, in kiti, building kiti hi khut a kisa ahin. Amavang insung kiti hi lungthim a kisa ahi ti chu. Insung semna dinga hi chihna ngai ahi chu. Hiche chihna chu hoiya imu ding ham, Pathen gin le jana a kona kimu chu. Chihna kiti hi Pathen in eipeh ahi. Mihem a kona hetna hi kikholkhom thei chu. Amavang ihetna chu chihna inei lou a ahile kimangkhel thei hi ahin. Haona jong chu chihna umlou a, Pathen a kona chihna umlou le kimangkhel thei hi ahi. Pathen lekhabun insahna dinga hi, insung semna dinga chihna hi athupi pen a asei in. Chuteng le abana chu in chu isah jou a, insung isem jou a, mi khat jong chun ji anei jou teng chule, cha anei teng le, a insung chu iti manage abol a, insung chu iti run abol ding ham tia thil hetkhen them jeh a kiphutdet ahije ati chu. In hoitah tah a kisa, akisah chai chai le, ajipa le ajinu kitoh lou a kikhen jeng, achate toh anu le apa kitoh lou a kikhen jeng um ahi chu. Broken family hung um ji chu. In pha chun akan khom lou hel chu. Ahilouleh hausatna bang khat jong hin mi akan khom lou hel chu. Chujeh a chu ihet diu chu ipi ham ti ahile, thil hetkhen them jeh a. Thil hetkhen themna neina dinga chu understanding nei angai chu. Midang hetthemna nei angai. Tile midang pomthemna nei angai chu. Chihna a in kisadoh ahi a, in isahdoh chu, insung isemdoh chu, i-run na dinga chu ipi ham ti ahile, khat le khat kihetthem to angai ahin, khat le khat ikihetthem to teng chule, inchen isem chu phatecha run kibol thei ahi, ti hi tunia het diuva igasei ahin, aban jong breakfast neh puma kahin houlim peh ding ahin, in chu itobang ham, insung kiti chu itobang mun ham ti thu ihin seijom peh diu ahin, tuin breakfast avaigei louna dingin breakfast neh ding hin ngaito uving katin, kahoulimna chu kahin sutjom peh ding ahi. Breakfast neh tukum in aban houlimna chu ana sunjom u hitin. Pahom tah hi. Kaji kachate hi puri kana thep ma thei mo hi. Kaina ana hung uva ahile, athep kha thei hi. Ahile houlimna bana chu ana sunjom u hitin, in kiti chu itobang mun ham, hiding ham ti thu a houlimna nei ahin. Amasapen tah a in kiti chu, kasopi ko kanaote ho, kachate katute, Pathen thangvahna mun hiding chu. Pathen ithangvah, Pathen ichoi achan a chu, insunga chu Pathen umpina kichang ahi. Pathen thangvah ho chu Pathen in aumpi chu. Nangin jong mihem, nangma napa chu ho, nangma nangai ho koma chun um tiu. Pathen la ngai jinga Pathen choi an jing ho ina chu Pathen um ahi chu. Hia chu keihon jong phat si ahi. Inlhung maicham kasei mo va. Sermon sao tah tah kasei ji lou pi chu. Chomcha khat, minute 3 kal kasei ji lou chu. Amavang la kasah diu chu. Pathen kachoi at diu. In kiti chu Pathen choi atna mun hiding ahi. Pathen thangvahna mun hiding ahi. Minu mipan jong la lunglut tah sah ding. Kei deh deh ha. Kamit kasina kaloinu ahi a. La kasah jeng. Atamjo ahi. La thahbu ho kasah uva houbung la ho. Tin ka la la le English la ho kachaten asah thei lam ahi a chu Hindi la ho jong kasah uva mitsi ngui ngui a Pathen kavah choi. Hiche Pathen ivah choi teng le Pathen in Insung dinga thil kidang abol chu. Hiche a na ga het diuva ka sei nom chu. Paul Sila te ho loi chu songkul atan uva jong chu Pathen achoi an le. Kanglong chu songkul akam nau kanglong len tah tah la chu ana kihong jing. Chuti jeh a chu Pathen na choi a teng le na insung dinga na datmo mama jing kanglong kikhah tabang jing lampi ho jong chu kot ho jong chu hung kihong ding ahi. Hia, tua jong Pathen lungsetna jal a Pathen ka thangvah ding jeh uva chu alen pen pan jong Assam government a natohna khat anei a, tua ajeh a chu aumpi ta. Tua anina pa jong hi, songkul kivah um vang ahi. Umdan kah la la le la asap ji vang ahi. Exam dinga kigo ahi ahin. Iti seipeh vang manja hi asat ji ahi. Ama hin cha um ji ahi ahin. Tua hi kigo jing ahin. Pathen ka vahchoi uva ahile ama chunga jong Pathen in phatthei ahin boh kit nalai ding ahi ahin. Hijeh a chu ka sei nom chu ipi ham ati ahile, Pathen choiatna mun hi ding ahi ahi insung. Anina a chu, insung kiti chu kicholdohna mun hi ding hi chu. Kicholdohna mun phapen tah chu insung hi ding chu. Ngai uvo ka sopi ko ka naote ho. Insung tamtah hi mihem kicholdo thei talou. Ka lungnat dan dan chun jan ha khong kal thun pen a chu mi khat in phone ahin bol in tin. Nei hin tao te vo, anu jong a imu thei tapoi. Ajeh chu achapa hin anu jong imu thei lou le va koi ahi. Ipi jeh ham, ju adon jeh ahi. Ken jong ka taopi a, ka kholjinna a chu, ka hung kicholpana a chu, anu dinga chu a in chu kicholdohna thei talou, ajeh chu achapan ju adon kha jeh a. Insung tamtah hi lungthim a kicholdo theina mun hi talou chu. Jalkhun um a chu, insung jong building hi chu, ahivanga nomsel a kicholdohna thei hilou chu. Pathen loupina dingin seinge, keiho in hi ga ve tavang. Thupi lou hel hi chu. Cha, veranda jong hi ve ta che. Pon ka ga dah mai mai uva. Tua ka an neh nau jong hi, kei vaipo jong ka sem tu chu. Umdan chu na. Che, anchang bag ho. Ka loinun anchang bag ho, thil. Koi na di kiti chu nana suhset gam che hi jong ati. Ho he. Vaipo ka kisem tu gu hi chu. Ahivang lungmong tah, kipa tah kium jeng a. In kiti chu aphat aset pa chu thupi hilou chu. In kiti chu Pathen in eichenpi teng le lungmonna um a, teng le acheng ho chu ikilungsetna, ikithuto a, ahilouva le ikigelkhoh to ahile chu chu anom ahi. Ahin kicholdona mun a semdoh teitei, lungthim kicholdona, lhagao a dinga jong ilungmonna, ikicholdona, tahsa tah a dinga jong ikicholdona. Hiche chu hi ahin. Teng le athumna a chu lungmonna hi ding chu. Insung tamtah mihem alungmong talou pi. Minu jong lungmong talou, mipa jong lungmong talou, chate jong lungmong talou. Pate bang khat chun ju kham a ta chu insunga kitom tom jing, kisem sem jing. Aloinu dinga lungmonna hi talou. Achate dinga lungmonna hi talou chu. Ipi jeh ham iti ahile acheng ho chu lungmonna thei hilou le, alungmonpi thei mipa hilou jeh, alungmonpi thei minu hilou jeh le, lungmonpi thei chate hilou jeh a chu, hiche a chu um ji ahi ahin, hiche a chu in lungmonna hina dinga chu acheng ho jouse chun Pathen lungdei a hinkho man ding, chuteng le nu le pa thu ngai ding. Ti hi ahin. Teng le abana chu, athumna a, alina a seinom u chu ipi ham itile athumna chu isei chai tauvin, lungmonna hi ding ahi ti hi. Alina a chu insung kiti chu nom isah pen mun hi ding dol. Mi tamtah hi in a umlou chu, in chu nom asah lou ta, midang in joh nom asah chu. Ahin Pathen lungsetna jal in keiho insung kisei le kakipat seina ahipon. Kol gam vai gam a missionary natong in kum 20 val jen na kana tong uvin. In kiti hi kachate jong hin keini jong hin nom kasah pen mun hi ahi. Mi in a chun thupi tah tah in kakium, kei jong Pathen thusei a kakalson le chu. Min phatecha eina lamto ji, neh le chah jong chu kah lah lah le, in a ineh sanga pa jo jong chu. Ahin vat, in ilhun kahseh a chu nom isahna chu hin jou lou. In ihung lhun teng le jan hang kahung lhun lhun a katunu kaga kipom a nom kasah dan dan chu. Hijeh a chu aphat aset chu thu chu chu. In a chu kilungsetna kingailutna um teng chule, in chu anom pen hi jeng chule kasei nom chu. Ibola mi in a um chu nom nasa a nang in chu nom tah a sem ding nagel lou ham. Nanei lou sasan in chu sem in kati poi. In nopna kiti chu ahoi aphat thu ahipoi. In nopna kiti chu ipi ham. Pathen thu a ikivaipoh a Pathen ivahchoi a, chuteng le khat le khat ikingailut to a ahile hiche in chu anom ahi jeng ahi. Mun leiset chunga mun i um nomna pen chu i in hi ding dol. Hiche na dinga chu minu mipan jong chaten jong tuten jong mouvin jong pankhom cheh ding. I pankhom cheh teng chule i in chu anom ahi jeng ahi. Hiche hi tuna hi. Chule angana a, athupi pen chu in kiti hi kitilkhouna mun hi ding. Pan jong thak tan gel uvo. In kiti hi atamjo a kiphona a inei u hi dihlou chu. An neh pet jong hi kiphona a inei u chu. An ne ngam le leu leu a, dihna ve to, chate tute chun sei ngai hihna ve. Ama, an neh pet a mihem kipho kiti chu. Iti ti ding ham, anehna lah a poison kilhah peh tabang leu hi chu. Akhantopi lou ding chu. A-oinatpi lou ding chu, an neh pet a mi pho pho hi tabang. Abol khel ho chu na pho nom a ahile an neh lou pet na pho chu. Teng le. Kitilkhouna kiti chu khat le khat minu mipan jong chate tilkhou ding teng le. Chate lah a jong chu sopi u le nao lah a chu khat le khat akitilkhou to diu hiche chu. Thilpha ahi ti chu iga sei u ahin, achaina pen a in kiti chu kitilkhouna mun hi ding ahi ti chu isei u ahin. Tunia breakfast neh pen a ihoulim nau. Avel in gasei kit leng. In kiti hi Pathen lekhabun chihna a kona kisadoh ahi ati hi ahi. Pathen a kona chihna a kona insung kisemdoh ahi. Teng le insung chu ranna dinga, insung chu phudetna dinga hi thil hetkhen themna angai e, khat le khat kihetthem to ding ngai e ti. Abana isei u chu ahile in kiti tabang mun hi ding ham. Amasapen a Pathen vahchoina mun hi ding, anina a kicholdomna mun hi ding, kicholdona mun hi ding, lungmonna mun hi ding. Insung nom isah pen leiset chunga in kiti chu nom isah pen muna semdoh ding, teng le kitilkhouna mun hi ding ahi ti thu ihin sei u. Ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva Pathen in phattheina boh u hen lang. Kahoulim a ahile ka in katen puri jo le in neh chaipi unte. Hia chu kaga neh got hi. Phone call jong ahung toh kitoh chet in. Bye bye.